jora kolokma romwi lama hamya jwngjalo klaijak amchaini lukurok. Dati dati swnamnani saktharmung bai lermani bagwi salbrumni jwngjal dati swnamnani sanlai kha tini kamini lukurok. Teliamura block ni bising kwlai phano Mungiakami Bidhan Sabha ni bising kwlaima bai Brahmasora Panchayat amchaini Koloipara amchaini lukurok jora kolokma romwino o lama twngsa twi swnamwi rinani bagwi sanlai phaimani. Phiyaba borokni sanmung kebo mokol kaliya bagwi CPM molni simino lama swnamnani bagwi amchaini panchayat rokno sanwi phaimani, phiyaba borokni sanmung tabuk sokjakya. Hasteni haphang swlaijakma ulobo wai re wai thang phano luku adong rokbo abono mokol kaya. Hai hwnwi kok sakha amchaini lukurok, lama thangtini jwngjal, bemarni simi chengwi rwngnogo thangnai bura chakra kwranni jorao khe teibo jwngjal, a kokrokno sai khwnajakha tini borok. Prothome media kaham, mane hambai janao chini para naikol phaimani bagwi. Wngkha ang Brahmasorani, Koloiparani, chini block wngkha Teliamura, wngkha ponchayat wngkha Brahmasora. Wngkha chini aswk bosor wngkha eto din dhora. Bidhan Sabha Krishnapur. Bidhan Sabha Krishnapur. Wngkha chini parao kaisa lama hamya wngwi tongmani, chwng abono montri no bo rikha, block o bo rikha, SDM bo rikha, chwng aphan kuno ta phan chwng obono samung ulek khlaijak. Bo montri? Krishnapur ni Bikas bono. Wngkha chwng samung chengnani bagwi naiphaina wngthung, chini par chwng onek kosto wngwi tongkha. Kwchak bo phaikha, aro bo rikha, kuphur bo phaikha, chwng ta phai se chwng obono kunu khlai se maya kho, tabuk phai chwng obono lama no chwng swnamwi se malaiya kho, aswk kosto wnglai tong. Engkha bono Teliamura gandar tei se naiphaiya chini obono. Chwng tai swbano saila hamchinai chini o lama no thik khlainani bagwi. Chwng কত পরিবার থাকে এখানে? 105 পরিবার। সব এই রাস্তা দিয়ে যাতায়াত করে? হ, সব রাস্তায় দিয়ে। তো এখানে স্টুডেন্ট আসেনি? স্টুডেন্ট আছে, স্কুল আছে একটা সামনে। তো স্কুলে যায় কেমনে? এই রাস্তা দিয়ে? এই রাস্তা দিয়েই যায়, এটা কাঁচা রাস্তা। তো ওই কাঁচা রাস্তা দিয়ে যায় যে, রাস্তার যে অবস্থা, এখানে অ্যাক্সিডেন্ট হওয়ার সম্ভাবনা আছে না? হ্যাঁ, মাঝে মাঝে হয়। ওই তো টমটম একদিন পড়ে গেছে গা এইদিকে, ইয়ানো পুকুর সামনে, পুকুর পার ভাঙিয়া গেছে গা। ওই একটা নদী আছে, নদী বছর wngkha o Brahmasora ta phai se thik khlaijak kho. Tabo montri kwtal phaikha, bono bo saka, bo bo khlaiya. চাই আমরা মানে মন্ত্রীর কাছে, mane lama swnamwi rithung, chwng bono aswkno request khlaiwi naiphai thik khlai rwna wngthung. Hwnkhe chwng abai khe chwng tai o tai vote bo rwlailaiya, chwng boycott khlai painai chwng. O tabo chono lama swnamwi riya wngkha. Chwng boycott khlai rwnai chwng bahaino. Lama chono swnamwi riya wngkha, chwng o lama maya wngkha. Chwng Teliamura thangnani chwng onek kosto wngsukha, chwng jodi se tabo sano swnamwi riya wngkha, chwng vote boycott khlai rwnai. Chwng tai vote rwlailaiya chwng. Kwchak pha phaithung, kuphur pha phaithung. Chwng vote nai tei sir lailaiya. ঠিক আছে। আমার নাম শ্রী তরুণ কলই। এটা কোন জায়গা? বর্মাসরা কলইপাড়া। আচ্ছা, কি সমস্যা কি? সমস্যা হইলো, আমরা রাস্তাঘাট অনেক দিন যাবতে কোনো রাস্তা মেরামত হয় না। আমরা অনেকবার বিডিওর কাছে কাগজপত্র দরখাস্ত দিছি, নেতা মন্ত্রীরা সবাইরে জানাইছি, আজকে এখনো পর্যন্ত কোনো মেনটেনেন্স হয় না আমরা রাস্তা। আগে যেমন আসলো 20-25 বছর আগে, সেরকমভাবেই আমাদের রাস্তা এখনও খারাপ হয়েছে। একমাত্র জোট আমলে কিছু রাস্তা কাজ হয়েছে, এরপর থেকে আজকে পর্যন্ত, এখন পর্যন্ত রাস্তার কোনো কাজ হয়েছে না। সেরকমভাবে যদি থাকে, আমরা কী করে এই বিধানসভাতে আমরা ভোট দেবো? আমরা সবাই মিলে সিদ্ধান্ত নিয়েছি, আমরা ভোট বয়কট করবো ওখানে। যার ফলে আমরা রাস্তাঘাট এখন পর্যন্ত হয়নি। সভা কৃষ্ণপুর মিনিস্টার পর্যন্ত আমরা জানাইছি, তবু পর্যন্ত এখন পর্যন্ত কোনো উদ্যোগ নিতে না। 3-4 বছর হয়ে গেছে। তো এখানে কত পরিবার থাকে? এখানে মোটামুটি আমরা কলরে আছি, 120 পরিবার আছে। সবাই এই রাস্তা দিয়ে যাতায়াত? এই রাস্তা দিয়ে যাতায়াত করে। ছাত্রছাত্রী আসেনি? ছাত্রছাত্রীও আছে, হয়তো অটো আইতে পারে না, গাড়ি আইতে পারে না, এমন অবস্থা হয়েছে। রাস্তার যে অবস্থা, এখানে তো অ্যাক্সিডেন্ট হওয়ার সম্ভাবনা বেশি। কোনো ফায়ার সার্ভিসও আইতে পারে না, রোগী নিয়ে যাইতে অনেক অসুবিধা। তো এখন আপনারা চান কি? এখন আমরা চাই যে বর্তমান সরকারের কাছে আমরা আবেদন রাখি যে আমাদের রাস্তা যাতে অতি সত্বর যাতে আমাদের রাস্তা যাতায়াত যাতে আমরা ইয়ে হবে, আমরা যাতে চলাফেরা করতে পারি, এটি আমরা চাই। হ্যাঁ, আমরা এটা বর্মাসরা 1 নম্বর ওয়ার্ড আর 2 নম্বর ওয়ার্ড কলইপাড়া।